Hai, kaki tu jangan main itu, nak. Jangan main itu kaki tu. Goyang dia deh. Goyang dia. Mano kito? Hah? Lemak kiri. Apo nak kanan? Hah? Kiri apo kanan kito? Lurus. Lurus terus. Dak tahu. Pokoknyo bejalan. Lurus terus, saya mentok kayak gitu. Mentok? Tak mentung kalau kanan. Sepi tapi jalannyo. Mano? Sepi jalannyo ni. Oh. Elak ke mobil itu. Elak ke mobil itu dulu. Ke mano kito? Idak gegar dio. Dak apo-apo, oi. Jingok dari spion ini. Ke mano kito? Situ. Tidak nak jalan besak, balik. Ai, dak apo-apo, aku bae. Kemano? Kiri apo kanan? Balik ke kanan. Tahu. Nah, kemano jalan ini? Jalan besak. Jangan habis minyak. Habis minyak, ah. Kita kepaksa dorong, ah. Dorong lah kita. Hah? Dorong lah kalu kecapean naik motor, cak itu nah. Wih. Nah, kemano ya kita ni? Eh, ini kan cak pas kita dulu nih. Besar rumahnya. Besar-besar galo rumah wong sini. Ya, mobil kuning. Ini mobil kesukaan aku ini. Pernah. Ih. Mobil aku terbang. Yes. Kiri apa kanan? Kiri lah. Kalau di jalan kanan, kanan. Kanan, kiri. Iya, baca. Lupo ke jalan ni. Apo tembus irigasi ni? Apo tembus lagi irigasi ni? Lupo. KM, KM. 12 KM. 12 KM, nak aku tu baca. 12 KM ni. 12 KM. 12 KM. Ayo kita ni, ayo sampai ke 12 KM ayo kita ni. 12 KM. Aduh, mati. Burung ayam. Kan, kupu-kupu. Kupu-kupu tu nak nando ke bawah kita ni ada duit. Ah. Ah, tekan. Balik ke rumah. Cukuran aja kita nyiut tanah ini. Aku lo, ah, sakit aku nak duduk. Enggak lah ya. Di sini tuh lagi. Di sini tempat sini ya. Ini serba merah. Tuh. Merah. Tadi hitam, merah, putih. Kita ini bukan wong Cina ya, kita wong Indonesia kita. Wong Cina wong ini. Oh, cing kangkung. Ketawa kau saya. Cing kangkung cing so. Wong Cina. Itu, oh, kan tempat wong Cina kan ini kan? Bawang deh. Petani bawang. Petani bawang. Foto anjing ya. Wow. Anjing lucu nian. Ah, ada anjing lagi. Satu. Ada anjing. Sesak lagi. Mungkin itu nanti kita lihat, ayo. Jangan. Anjing ngejar lah. Ngejar. Jangan, baik. Ngejar anjing. Main aja anjing sini aja. Ini, ini, ini anjing. Mana kita? Terus. Ni, Donat, belakang ada anjing dak? Ada anjing, kita kena makan, nyam, nyam, nyam. Ada anjing, anjing. Kau. Simpan dulu. Simpan nanti kan. Aku kendali ke. Aku ini. Jangan lagi. Nak kencing. Tegak lah, kalau. Mana sekarang? Lagi, ayo. Lagi, lagi. Lagi, lagi kita nak nyampe. Nah, sampai di rumah. Jangan sampai kesesat, gitu. Kesesat. Ya. Ya, mantap. Ya, 3 meter rupanya. Oh my God. Tidak, tidak. Kencing betul. Kencing lah, dak apo-apo. Cak mano panjangnyo? Kamu tu lah kalau dak, nah, ini. Dari pucuk arah sini, nah. Iya. Kamu enggak? Iya. Jauh ni ada apa? Nah. Masuk situ.